Kawibo chawan. Haikumbo, di mibo, wi mibo, aruang, hainiu kakanambo, di thiu mine, siniu aliu madui, tadkiu makha suangga, mai hina Tingwang tu thonjiu slogan khat sene. Iniu Tingwang wi-e chiusai pawan machang chiu dinkhailo. Se matan seng hai. Tingwang wi-e. Pawan machang. Praise the Lord. Hallelujah. This thank you de. Chunwijiu Rapiu tu kahumlo. Chunwibo lui thiujiu pasuangga wanglo. Masanbo karingbo ladkeng kenkiuboga chiukhai mai diga, Tingwang niu padam dibo pikhaibo thiu milo. Chiusai, hainai kaloibo, kanambo gu madui tinrang haise mathiu suangga sijiu dinkhaine. Evening service, 17 January 2022, time 5 to 8 PM. Moderator, Uwibo Pamai, Usher Kabonam Baptist Church. Lepadbo lui haise aliu thonjiu kahumbo haise bam mine chiu tadi, chalui thiura leng Tingwang tu thon raleng sijiu, khengwang kumjiu leng di pawan pikhaine. Chiujiu kawichang bambo, kawichang bambo, haikhao hai kadin khailo. Chiulusai invocation, Reverend C.H. Huzandibo, Finance Secretary, LNBA, Manipur. Choral Voice, Tadon 1 Choir. Presentation, haise Jubilee Committee. Special music, guest singer. Siloisai, thoikhaibo wan haise, aram Rengmai lun haichiujiu sanglam lungtad maleng chiujiu aliu pastor, local pastor niu thoikhaibo wan haise bamchune. Siloisai, charao kingkha scripture reading, Silubo Woita, Pastor, Ndai Baptist Church. Special number, Bamrekluang Men Society. Message, preacher. Word of thanks, Chairman, Jubilee Program Committee. Closing hymn, benediction, Reverend S. Kitanwi, ESLBA, Nagaland. Chiujiu thoi, aliu gu madui, lepad raleng, haichiujiu aliu kina thiujiu bambo, kawichang phungbo, kawichang bambo, haisiniu wang pawan lukhailo, si loi kup sasai, paniu chalui thiu loi kup sasai, invocation haise Reverend S. Huzandibo, Finance Secretary, LNBA, Manipur, hai kanianiu wangjiu pawan lukhai misai lune. Kawibo chawan. Karaiboga aliu Rapiu Jesu Khrista tu di thank you. Paniu wijiu, haibo nrengga tadi chunwijiu haiga wijiu, aliu men wijiu, jangwang takhaibo jengsu, patu thank you ne chiujiu i tadi wa kamsi makge, chiujiu bamtu thiukhaine, paniaboga, program committee mai, pating pawan, aleng tadi pikhaijiu, paliu tadi kamchiu ne chiu dinkhai. Agu brief introduction thiukhaine, azan sai Kawichang Bambo, ira Nzao mai-e, apui zan sai Padiwiliu. Iniu thiukhai rabo lui sai, Kadiram chiu lui thiukhaine. ram kamiubo chunsabo lunlu, kapingbo matadbo niu phui. Agi-manaibo chun awang, Rapiu Tingwang aliu khu-e, kenrabo bam nang ronna. Nchun tamiu, nsuan sujiu kabenbo, tuan kiu Rapiu ringting leng, buima bamdi tadbo tengbo hinaga, thiukhailo nangchun. Kadiram tamiubo chunsabo lunlu, kapingbo matadbo niu phui. Agi-manaibo chun awang, Rapiu Tingwang aliu khu-e, kenrabo bam nang ronna. Thank you. Chiusira tuhoira aliu padonbo thiujiu tadkilan raleng jengniu aliu gu Rapiu khuga lepadbo kakhengse khengniu mathiu nkhum khaikhe. Tinggen ga paken pangam dijiu ringjiu bambo Tingwang, natu thonkiu ju-e thainai. Aram Bamrekluang Baptist Church gu Platinum Jubilee program hai kasubo nai gasu sujiu nangniu mazang khaijiu, wa khatdi khan kanambo thiu makjiu, padon paliang thiujiu service hina wa hina wijiu nangniu mazang khai benjiu nangtu thonkiu-e. Chalui thiukhai ramai, choir mai khatdi aliu guest singer maksai tamtamboga parlu khai ramai mathiu tudi dana chamcham kha khalu wangbammai katingna npui npiu pakhao nalungchun gadi da nangniu kam masan khaijiu naladkeng gu khatdi Jubilee gu thoidam sa mao makjiu mathiu lu tao kamlu ralane. Haibo madui hai kasubo susujiu loibo tangbo Rapiu nang kha khai thoikhai sulo chiujiu pakhiangna thoidam pao Tingwang Rapiu Jesu jengga haibina lungsa khai lujiu kumjiu kheng-e. Amen. Nga, anadi wangjiu chalui kawibo mathiutu pijiu kam ringkhaijiu, Tingwang tu thonbo lui thiukhai mibo, piuriga Tingwang thoikhai kiulo, nkiujiu madui le paraleng, aliuniu chakhuang thiujiu bambo, aliu gu Reverend di chiujiu aliu mathiu leng chiujiu kakheng thiukhai mibo panai riga Tingwang thoikhai kiu milo chiusai, katuon ga aliu Choral Boys haise Tadon 1 choir niu chiujiu thiukhaine, si thiuloi kaptasai. Haichiujiu presentation haise Jubilee Committee haibo nia leng chiujiu thon khailane. Sulo, sulo. Do, mi, sa, da. Sulo, sulo, sulo. Sulo chunwi makge khon kum. Sulo chunwi makge khon kum. Patu chunwi pagu lungse jengniu. Tingwang ge chiubo din ronna. Tingwang ge chiubo din ronna. Kendi khailo, pahin changbo si pijiu tengdi khailo, tengdi khailo. Chunwijiu aliu ngaolan-e, singna tutu daocham dinra, chunwibo khon tanjiu sene, ngambo luiniu patu thonjiu, chunwi matajiu natu thon, ngambo luiniu patu Alung chariu-e. Ha lampui kiudi pi kara nung maliang. Nre lampui khang sai lampui wanglan di pi kara maliang-e. Chiudi, nsun nina nsun program bam pajara pilan-e. Nthai nira aliu khangsiam nung kangleng, haichiujiu kadap pakhai bamme, chiudi phang kamam nung niu san niu chun sa khai madu kelo, kapang maidung hina si khang mathiu damleng chiujiu phang bamme chiujiu. Dintao kalenbo-e kalangjiu pon kamsan makjiu zan pakiu khaine, aliu Jubilee gu program ga, changam thiujiu madam khaijiu, chariu khai kamimai chiujiu, i khat khat thiujiu pakiu khaine. Choir Master, Chatun 1, haisi khangpui khai kilo. Kalen poina nge wadi makge chiudi niu dungdung sa khai kara leng chiujiu, hai taliu khai bamme. Chariu dadi. Chatun 1 gu Choir Master. Sisaiga Chatun 2 Choir Master di. Choir Master Local Choir. Kanglo khailo. Aliu kulo mo. Sisaiga Jubilee Sound Director. Sisaiga ushers dungkang mai khangkhat khang khailo. Ushers mai khangkhat khang khailo. Chiusaiga Finance Committee, Nagaland lamsuniu Finance Committee hungkhai lung chamai khang khang sum bamme. Number 1 Kaihembo, number 2 ga Mairingambo, number 3 ga Tunchabo, hainiu khang sum se. Khangkhai, khangkhai, khangkhai. Haiga committee tu khai bla le, chiudi mali thiujiu aliu khangkhai, khangkhai leng pi tao mibo. Finance, Tamai lamsuniu Maingamlakbo khatdi Sangsithuibo. Chiusaiga Imphal lamsuniu Kaigaibo, Mathindinbo, khatdi khangkhailo. Sangsithuibo. Mai favorite. Papao masan na khang na. Imphal lamsu Kaigaibo. Maithindinbo. Tatu raokhaidung, thainai tatu palun kawibo, tajiang ngutjiu, chariu suijiu raokhai tamiu nung wadi khera hai chiudi, paliu ju julin khaibo. Tatu rao kasi maidung chiujiu paliuniu julin khai nijiu, chiujiu taliu khai bamme, khatga Namwanbo, haidi khang khailo. Namwanbo chiusai Solomon, Lungdabo, Paramhoilungbo. Hai paliu wang makjiu paliu ni khang khailo. Information and Publicity tingkhai maidung, Ramdiponbo khatdi Witamsenbo, haidi khang khailo. Sir, property hiring ga aliu kengkha pikhai ni chiudi, wangtang kalabo kengkha bammi sujiamna. Number 1 ga Aram Tadun 1, haidi mai khangkha khanglo khai khailo. Church property hiring thiubo. Chatun 2. Chiu makge, sorry, sorry. Dunlung chiu-e. Dunlung gu. Sira Linglong. Linglong gu. Chiusai, likhai khatdi pi-a hai, opening song thiukhai maidung, akina maidung, ata maidung, ana maidung kengkha, presentation paliu gu pating pondi, track taliujiu chariu suijiu wang present thiukhai bise. Thank you-e, chiudi wakhatnadi aliu pikhailo mak bamdadi, charana thoikhai sune, aliu gu rathoi ga rin ni tu bamne, chiujiu kanam ga dinkhai-e, chiujiu, akhoi youth maidung di, album committee maidung paliu presentation kasia bamme, siniu pun sia thinai ni chiujiu. Loi makhai. Aram Kabangning gu, Chatuan tu gu Assistant Pastor, Chianglui Body khang kakilo, suilo di. Saiga, Namdinibo, Chatuan 1, Assistant Pastor. Ajing Lengno, Assistant Pastor. Chiujiu aliu nene gu presentation na loi mine, kaluang gu ra aliu kanam ga kam mine chiujiu loi mine, thank you. Haisidi thengkhang mide chiudi aliu chabonmai gu album taliuboga aliutu nkha khaimai chiujiu, aliutu zum chap khaimai sai chira paphung suma chiujiu chapsu bamme, aliu leng jeng gasu chalui di compose di kengjiu kamkhai bi composer maidung kang, saron maji parit lujiu kabam maidung kang aliujiu paliujiu julin khaine chiubo kadibo di makge. Chiujiu tazan haisi di asuang katingmai thiubam dadi paliu zan haisi pakiu khai ra mine. Aliugu kaleng haisi aliugu local pastor pastor di wang chalungsajiu handover thiukhailo. Raithuboga sai Kentanbo, NK Kentanbo pa chalungsajiu wangkhailo. Aliu youth maidung kang gu saron maji women society maidung kang di chiujiu paliugu chalui nsing khai bibo jeng gasu paliu di pidun puibo chiujiu women society gu di wangkhai bamme. Haisi aliu youth sailam tu khatde, saron maji women society sailam tu di khatde. Paniap ga sai aliugu grapher thiukhai bibo, aku. Aliugu grapher. Grapher leng CD chiujiu women society maidung kang di haibo chapai ga CD khai-e. Aliu youth mai gu sira citation niu mathiu maga pa bam na mine. Next ga sai Omega. Omega. Mathang ga sai Mang. Mathang ga sai Gao. Chiujiu serial ga sai. Grapher maidung kang niu chiujiu aliugu video di namwijiu namkhai bi-e, saron majiu aliugu album hai CD chiujiu editing di kamwijiu kamkhai bi-e. Gao. Next, Gao. Wangbo, Taithon Wangbo pa si Riangwang mai-e, paniu di chiujiu aliu leng chalui khat compose thiukhai bi-e. Pakidungmai maksai aram Riangwang mai mai kangkha kangkha khai di si-e. Mathang ga sai Namri Lungbo, Namri Lungbo pa, pakina maidung kang di khangbam kumme chalungsajiu khang lukhailo, pa haisi studio leng bamme kanglak lungbi ga chiujiu aliu pakhuga niu tadlujiu aliugu chalui thainai thiujiu kabambo pakhiangna haisi pakhuga niu recording ni lubo. Next ga sai aliu youth deacon paniu di wangkhailo. Paniu di chiujiu aliu dum janglujiu chalui sui khai mibo-e. Kalen bidi bidi makge chiujiu chalungsa pang khailo. Mathang ga sai, Poram Jonbou. Npa hai chalui di ga compose thiukhai ye, sironna makjiu aliugu album chaliubo ga di chiujiu npaniu aliugu mazang chaliujiu aliugu director thiujiu bambo-e. Mathang ga sai Dilubo. Paniu di chiujiu aliutu mazang lujiu pon thengga chalui di kati khang mibo-e. Kalen di kadi di makge. Mathang ga sai Witinglungbo, npa haise aliugu album committee gu treasurer thiukhaijiu bamme Witinglungbo. Npa gu bamsai chalungsajiu khang kalen ponna lukhailo ma kadi di makge. Witinglungbo. Next ga sai Wibamniu. Wibamniu npa di wangkhailo, npaniu chiujiu aliugu member thiujiu aliutu mazang lujiu recording kambo, shooting kambo, pakhiangna di aliugu mathiu gu pui thiujiu mazang kamkhaibo-e. Patu di julin khaine. Kanam thiuga hai tia kuga tamide, khankide. Aliu leng piu wana rama ja aliu gun de. Chalui thiukhaijiu bambo Choral Boys. Aliu Jubilee wajiu ga tawangjiu, thainai choir taokhaijiu bamdung ta phuikhai tingga, achun wijiujiu tamik thiu di pale. Paliu hai namai makbo-e, tingsui mibo-e chiudi nama kumjiu mengjiu, chalui thiu mui thiukhai mide. Paliu riga Tingwang niu thoikhaijiu tutan kadiu kana ngaojiu, paliu di chiujiu tutan kadiu ngaobo tingdi chiujiu chalui thiujiu kumbo chiujiu wang pon lukhai lana di chiujiu, ntaokhaibo-e thon kiu de ram. Tadon 1, Tadon 2, naniu naniu mai pajiu wangjiu, malum khaibo kamui kamkhai miping gasu thon kiu-e chiubo si lukhai. Waisai pachali ga aliu tadkiu lana ni kamne. Special music haise guest singer, si loi misai, thoikhaibo pawan haise aliu local pastor, asijiu panai khangnia leng si pon pikhai lane. Hey ha, hey ha, hey ha. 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 Thank you. Pating a tadam me chiudi i chalad khat nia dinkhai ne chiu maksa alung tang kamao bamme. Haiga guest singer hai makge chiu bam tadi, chara jeng gasu wangjiu padam lu macham khaira, atu kukhaibo jeng gasu thonkiu ju mine chiubo dinkhai-e. Thainai ra, kanam thubo service mine, haichiujiu naliura atu phuikhala mi bamrabo-e chiu bamdi ira naliutu phuikhai ni mak bamkhai-e. Thaiminse, chaksai palon niabo thiu mine. Haichiujiu ndasuangdi wangkhai lan matingga wasiu kha kakaliu di bamme, achun wi-e, haise Tingwang gu thoidam nam khat-e chiubo i ngao padlu-e. Haichiusai, iniu haiga wangkhaibo tingga, chalui thiusuboga ma, aphai ni piuboga, alad aluiga, azai aliga iniu tenju mibo, chamai mikphuiga, chara gu mikphuiga, tenju thiuju mibo bamsai, chalungsajiu agu kamaobo hinara, Jubilee jeng gasu kuak khailo chiubo dinkhai-e. Khatdi agu ringting, mali bambo ringtingga, tensi thiu simak bam tadi, haichiujiu program, khatnia khatnia chiujiu tadjiu bamme, agu ministry, agu life journey leng jeng gasuniudi, chalungsajiu naliu malumbo puipiu mai, aleng jeng gasuniudi tu kakheng maga maningtao san khai khelo chiubo dinkhai. Khatniu sai, aliu gu speaker, thaimin gu speaker, naliu leng di chiulo, aleng ra wijiu-e chiubo dinkhai ni-e. Chiubo pakhuganiu i kakeng kha wa learn thiusan lu-e. Speaker kadibo chiu maksai, pangam kam tu phuikhai sai, wajiu kha di mibo-e chiu bam tadi tu, humble kathiubo, haichiujiu pakhuganiu ngao pade. Chaladi dinsi wi gasuniudi tu humble thiulan khai da pase. Haichiujiu chara gu thoidam-e haise, aliu gu sir nangdi naringting bam thennaga. Haichiujiu chunsa maidungtu maksai, hopeless thiujiu bammai dungtu tanui thiujiu chiu maksai kachu khai sanjiu nikin chara kin kamdi sanjiu lungbo thiu misulo chiubo dinkhai. Amen. Pawan mazai loimi rao-e, haitiu bamtu masen-e, chiudi aliu pawan saisuijiu thainai kanam thubo gu service di wang mine. Khangsiamai bam khailak siak midi bam ta lakge. Khangsiamai loini makbo di bam ta lakge. Khangsiamai bamdi bamni ma, loidi loini ma chiubo kaki di bam ta lakge. Chiudi pawan niu aliuleng phungwang kami jeng gasuna, kanambo gu service di wang miboga, program hai nreng mai gu si ndi thaklo chiubo si mai hina si maning kam mine. Karaobo tam, tai kakiubo tam, pajat pajat kam bambo-e, haisi param cheng-e. Chiuna maidi maning maodulo, param gu uniqueness, tamsinbo chiubo si haisi-e. Chiuna mathiu masuangga din madukhai, niu suini mak dadi lengra mine palamra aram kilong-e. Mpalanjiu nthainai, iniu kakungbo anamna maidungkang, achun thiu makha gasu, apaomai, apiumai, maksai, anaimai, apemai, kengkha, haibo ramtu phutlujiu, kadih pabam kawi jonjiu, tasi kawibo bamga jonjiu, npui kapha kawibo bam jonjiu, nde nde gu machun katam tambo bamjiu, haigasuna tadpad mibo nreng lunmai, naliutu ngaokhaijiu asuang hai, ira mainiura simak bam ta lakge chiudi haibo Jubilee Hall ngut khailujiu, lungchun sing gasuna achun kuibo mikdui katangdi haichiujiu padjiu bamme. Naliutu phuikhaibo tingga aram maidi haichiu bamme sia chiubo si ira ngaokhai lujiu, Tingwang gu thoidam, dao kamakbo nam, Tingwang naliutura phutkhai diabo thade chiujiu maning bamme chiudi naliutu thainai ra Jubilee gu hall lungkiga tadngui khaibo ngao khailujiu adiu wi-e. Maksai paliu gu speaker niu kadin kumjiu ajeng wang-e. Taning khun nisai, jat jat din palan rabo-e, pawan wi kam ha mala bamjiu-e. Chiudi, naliu maningra tingkhai lu mak tamibo kengna bam mine. Kaluang maidung khang aliu gu wangtang kamakbo kengna bam tadi, aliu naliu maning, mathiu maning kamlu mak bam tadi, i namai khat thiu bam tadi, mathiu gu walang thiujiu pawan khatdi, haikumbo singku ten thiura kam kabambo chiubo si, naliu mathiuna suikhai kabibo peng gasu niu di-e. Naliuniu naliu lungchun ga chalungsa khai bibo, ministry tu support thiukhai bibo jeng gasuniu kam kabambo-e chiubo diu kawibo phunglujiu thainai ra, nreng lun thiujiu tadpadjiu kabammai saosaomai wangbammai mathiutu singku gu thoidam chiubo si khaikhaine chiubo si chapkhang bambo-e. Arammai lun thiujiu ninlam lungjiu kabammai naliu chariu-e agi-e chiudi chalungsajiu naliu bam gasuniu suchap khailo. Chiusai aliu thoidam khaibo kheng sidi chiujiu tadkiu raleng kamne. Naliu bam gasuniu chalungsajiu suchap khailo. Nreng lun, Manipur, Nagaland, Assam, nde ndelam lungkhai kabammai, naliu mathiutu functionaries mai present pini-e chiu bamme. Pen pani minlu, panai khu khenglo, pirabo-e chiu panai di bam kumme. Aliu wa, naliu leng wa pikhai lu ma, naliu jeng mane thainai changi kalubo-e. Naliu contribution kawi pikhaibo su haisi kamlune chiudi naliu leng wa pikhai ra ha, aliuniu ra pikhaibo di naliu hungluang kam hangnia. Chiudi nrilam kabam mapiuniu pikhai misai suang kahabo-e chiubo se mathiu lukhai lujiu thainai singku rathoi thiujiu naliu leng na bam tadi thiujiu thoikhaine. Numbers paria chakbo 6 gu chalariang 22 ga singkumainiu thoidam khaibo chiubo pagu superscription ga ngao-e. Siga 24, 25 chiujiu 26 kinkhai lusai aliu kakheng thiune. RAPIU niu natu thoikhaibo thiumilo, khatdi natu manang khaibo thiumi sulo. RAPIU niu natu lungsabo khatdi lungsa khaibo thiumi sulo. RAPIU niu nadon ponjiu natu phuikhaibo khatdi agi-manaibo pikhaibo thiumi sulo. Amen. Nthainai aliugu Reverend bamme paniu khengkhai sai wisiak rabo-e chiudi padi ninlam bammi. Chiu gasuniu ai, nang na bam tadi kamkhai sulo chiu lanmi. I kamra adiu sai chiudi, paniu kamsai wisiak rande no atu malum khaibo kum haichiujiu i haibo tensi thinsu bambo-e. Aliu mai mathiu nang wangbam maidung kangdi, naliu lungchun sing gasuniu, arammai lun ninlam lungbammai leng kheng thiukhailo, i akhun padjiu haichiujiu paliu leng jeng gasuniu kakheng thiukhaine, mathiu makum thiukhe. Praise the Lord, hallelujah. Tadmibo wan gadi, tadbambo wan gadi, wanglan ra gadi, kalilan jat kamakbo, aliutu damkhai lujiu, pawan pariang tap makjiu, mazang akhi manang khai kabambo aliu RAPIU Tingwang, natu dijiu thonkiu de. RAPIU natu lutao lubo nai gasuniu, anam namaidung kang, nde ndelam naimi pad naimi ngut, tingpi tingrun kadi pake madai, lungjiu kabamboga, nangniu maika natudi phutkhai mima, nalungsiatniu mai hinatu achiujiu mazang akhi jutja khai kabi jeng gasuniu, nthainai tingkum 75 tang kamibo gu changi marang sukhaibo kum, aliugu tendon hina sidi nangniu haichiujiu lungsa khai manang khai peng gasu wang changi lu, aliu namna maidung kang, nrenglun maidung kang, pabam hai gasuniu, kadi pabam kawi phiujiu, tasi kawi phiu raleng, npui kapha kawi lam, chali bam kawi lam, pangam pangam tam tamjiu, pamachun tam tamjiu tad kami mai maidung kang tudi, nangniu thainai haiga agi-manaijiu pui wangtang kabi peng gasu Tingwang natu dijiu thonkiu-e. Kasabo gasuniu khenrang thiukam kamibo, Khrista ga aliu khenrang thiu mine chiubo gu thoidam daokam kalubo thiura RAPIU Tingwang nangniu paliutu thoikhaibo thiu milo. Thainai nangniu lungsa khai nkha khaibo kumjiu, thainai namasuangga chapjiu kabambo nanahmaidung khang, mai mathiu natu nangniu pawan machang nakha paliu gu tudi thiukhai, paliu mbai bampi thiukhai, nangniu paliu donpon paliu liang liangkhai, nalungsiatniu pawan machang nakha paliu khuga bamtan tankhai, Khrista gu agi-manaibo se pawan machang nakha paliu khuga, paliu kikhun ga, paliuniu tadkhaibo bamga, paliu namga, haichiujiu bamtan tan kalubo thiura nang lungsa khai thoikhailo jiu ngamkam kambo Tingwang, panahpiu Jesu Khrista jeng gasu thoidam khaira kheng-e. Amen. Thank you e, thiu tao khalan. Haise just bamdung maring mara khai mirane, tao khalan ne. Thank you de, aliu pastor. Maniu thoidam, haichiujiu kheng muisuijiu kheng khai mai pari di Tingwang thoikhai thiulo, sisai thoira patuan ga aliu takilan na kamne. Charao ken khaira sai, Silubo Moita, Pastor Ndai Baptist Church. Haichiujiu paniu wang pawan lukhai milo, si loi kum sai, haichiujiu special number haise Bamrekluang Men Society maidung di chiujiu kadin, chiujiu khaira leng chiu panai, ania leng pon khaine. Napui cham khairabo, masanbo charao niu sai, kasanbo chamriat ga, Paul niu raokhaibo ariak khuang gasu, Rome mai padum 5 gu chalad riang 4. Rome mai padum 5 gu chalad riang 4. Sichiujiu kheng sibo siniu Tingwang chunning phungwangjiu, sigasu agunbo se phungwang-e. Sichiujiu kheng sibo siniu Tingwang chunning phungwangjiu, sigasu agunbo se phungwang-e. Rome mai padum 5 gu chalad riang 4. Kenpakhai kamibo, masanbo charao chiukhai mai mathiu nariga Tingwang gu agi-manaibo thoidam pikhaibo thiumilo. Kamna lan chiu, chanui kamkhai ne dibo-e. Aliu lui nai aliu gu music ra khat din cham la. Palam palam tan rabo. Ai chakun katan niangbo. Khoiniu minglubo kham jing tujiu. Pam ha kadiujiu. Siniu kati makbo-e. Jao kini hira Men Society mai, Bamrekluang maira khang jao khai sui chiu sikhaibo-e. Ai aliu gu track tu, ojaniu, kulun chun wang kampai ga chiujiu. Kamlu aliu katira ting haga. Chiujiu, won khai mi sai chiujiu, chap khai ne chiujiu, chap khaibo-e. Liura thiu mui patala chiu rabo. Aliuleng charao kenkhaibo Pastor Silu. Khatdi thainai Men Society maidung paliu haise katam makge chiu dinne. Katam sarai suangga wijiu aliu gu hall haidi kumba mirabo-e. Aliu Men Society maidungra katam makjiu-e, katam sarai suangga kamdi kam wi mirabo-e. Thainai Rambam Riamlong Men Society maidung hai chalui thiu si chang thiu si-e. Chiubo thakge Rambam Riamlong nahdung haidi chalui kam wijiu kam bamme. Siniu thainai naliu lai khaijiu, naliu namlum jiu kati khaisai asu kamdi kam wi misune. Nkiujiu paliu chalui ramba haidi wichang wi-e. Thainai naliu niu thiukhai mibo kumjiu naliu lungchun sing gasuniudi naliu niu tien thiukhai misai, aram kiluang haisira wahinaga muisulo thengsubo thiu mirabo-e chiubo chiujiu achun kawibo cham chiu dinpad khai-e. Chiusai tuhoira aliu gu speaker tu chakhuang thiubo thiujiu wangbammai mathiu haichiujiu aliu bam gasu chapkhai khe. Chiusai paniu haichiujiu wangjiu pabam kukhai sai wine. Keng kadunbo thinhai ya, chabambo kaga. Tinggen lam bambo, Npui Tingwang, nang kamasanbo Rawang, kamasanbo bam haiga, kamasanbo chamdinra, kamasan maidungtu I hai dinkhaira, akhu nang pumtan hai, atu nang nitao khaijiu, atu nang kamasan khaijiu, hai, ye thengtao rabo, ngu pumtan di kendijiu pentao lura, chalungsa khailo chiujiu, haibodung khenna Jesu Khrista jengniu kakha kengkhai-e. Amen. Taolu khai, kamchalena na. Nda semamai haikumbo conference bamme se. Conference bamboga, maipui khangkhat pachun lui-e, chalui thinkhaira pating kheng. Pating kheng ta chairman niu pating pikhai bi-e. Pating pikhai bijiu, pagom thinlujiu chalui thinra khang, haikumboga chaplujiu, kamchalune pating pikhai kabi jengniu, ira arua sabo-e, siniu arua chunking makjiu, pakeng chungkinglo chiujiu dinthangne. Tadi wi puna phan khangkhat chapsulujiu, nang rua sasai pakeng chungking khailo chiusai, wibo kengjiu kempad khai talo thiudulo chiujiu. Siniu aliu kammai aliu gu apology haidi, arua chungking dulo chiu dulambo-e. Bamrekluang gu Men Society chalui kam wi-e, kamsi kachang-e, na raojiu-e. Nakammai kalam di kalam, tanui thiujiu chamaisu kam rak khaibi. Chiujiu achu kangkhabo thiujiu, agu message su kam matanbo thiujiu nakammai, aliu lung kam maring khaibo, naliu jungwang khai gana chamai rammai, nguiniu ta kamibo, achiu wang kam rak khaibi jengniu kamchara ju mine. Aliu gu guest singer niu achu thon musui khaibi, chu kamchara le. I youth secretary kam mating pa Sunday school ga bam khabo-e. Chiujiu pa na bam tadi chalui palung khaijiu, chalui thiusijiu kabambo pui. Chiujiu hiupuina laphan, chiujiu pa ana, i papui chiujiu, ani pa, pating katheng khatga tu sijiu, changam kam wang kamibo pui. Pa palung khaijiu, pachun luijiu, Tingwang gu kalen thinlujiu, Tingwang ten thiu madi kabam jengniu di, chunwi gu madu khai-e. I haiga wang, wa kasanbo silujiu, 2025 bo kum, 2025 bo kum, tani madi centenary jubilee kamrabo-e, iniu convener kambo-e. Haiga wang khai madi nagu uniform ngao khailujiu i, haisi i wang pao khai rabo-e. Siniu uniform de chiujiu thingbo, de chiujiu nakammai jubilee tu chakhuang thiukhaibo, haisi i di wang pao rabo-e. Maipui tudi, akhang aleng machu di, maipui maram machu di, Haichiujiu i wang paokhai rabo-e. Aliu gu pastor niu dinne, aliu haiga wang Jubilee kamra rang kalubo sai, chaphai dawang sulo, chiujiu kalang di poina ra pi-e, chiujiu dawang-e, chiujiu paliu kangmai haibo Jubilee fund jengniu jon makdao lakjiu kasiara jonkhai-e. Chiudi piwang dai sulo, haijiu nagu gu donation pikhai sulo chiuboga, piwang makeng ju mi, nkha mui ju mijiu, haijiu aliu suang hajiu bambo-e chiu-e. Achu chaphai kapibo, haijiu, sisao nadagu, i hai paju ngaokhai ni bambo-e. Sibo phaijiu, damui ju mijiu, plywood kumbo-e. Kangkeng mibo wibo phaijiu damui ju mijiu. Sichiubo tantanbo chaphai dak kalubo nreng napui. LMG niudi kapon larabo. I akam khakha chaku lujiu sibo phai kadibo-e. Alung kadibo. Sibo sai, Jubilee jeng mana, aliu gu pastor dinne, kabui lera Dimapur la phan tadsun ne si. Siniu nagu testimony kingkhaibo ting, nakangmai achiujiu changam kakambo phuikhaibo ting, ndan lammai kalungbo keng. Sibo sai nagu chacham kadibo sai, tatu kajubo. Haikumbo tu, wi, chakhao bala na pui khanglu chiusai, kadihpiri gin rengmai tan thubo ni silakbo. Asuang kahabo kachangbo di. Haijiu nachun cham kabam jeng mana, nagu unity kabam jeng mana. Maipui maidi nakina tu chakhuang kathiu jeng mana. Nakangmai di nating pikhai kabi jengniu, npangmai di hulubo-e. Siniu thainai, nakangmai gu Jubilee hai nara charang mine, aliu tadmibo sai nanggi di silakbo. Napri arabo, sichiu makge, sichiu lulo, sichiu gu-e, tang makhabo-e, si mangai mibo-e, pri di silakbo-e, sira pazai-e. Siniu Tingwang gu thoidam wang mibo gu pri mak tam makbo-e. Siniu aliu kangmai, sijiu kapribo jiu, wiri jeng mana. Pabang dun sulu mibo-e, tingkum 100 gu centenary jeng mana sijiu, Tingwang thoidam khai mibo-e chiubo zan sibo-e, tacheng saira makbo-e, chalung khindulo. Aliu gu pastor, achiujiu, pakhao siam tadi, palun sabam tadi, palung ra kawibo chamai-e. Panao chiudi i ngaolu mak mawang mara wa lung majiu-e. Siniu Tingwang niu thoikhai mibo, thoikhai mibo chamai, padi singku kadi khatle. Siniu pangam kam kawi, pasai suilujiu, haijiu madui gu-e chiujiu, council authority maidi, men society di, youth maidi, haijiu katam tam pakhiangna malai khaijiu, nakangmai changam kawi kam kalu jengniu chunwijiu-e. LBA, Liangmai Baptist Association Nagaland ga kabam Youth Department, Bijaluke ga aliu kangmai annual meeting bamme. Siga kabambo ting aliu gu program khat bamme. Sijiu sai Lithuina nai Ngumthao phai. Akhangmai waistcoat khaina di khai di sui, khai maksai chaphai haijiu, akhoi hai, haimai banking bo phai, aliu rama hai banking bo phai, aliu ra Ngumthao kati toi chiujiu ku-e. Sibo phai ben rabo-e, ben maksai waistcoat sibo gu khailo, npuimai Ngumthao phai kakabo, Lithuina, si thi maksai service ga pawi mak rabo-e, chiujiu aliu order khaibo-e. Si khailujiu wang-e. Sibo gu service Sunday devotion ga aliu sijiu thuilu wangbo-e. Sibo tingga aliu Liangmai gu giak haijiu tinggen di pakhiangna Lithuina giak ngao pad mibo-e. Aliu gu giak wi nkiubo. Chamai sang bam tadi Lithuina khat wi mi saira, sijiu Lithuina churaniu ngao rabo kadaibo ngao ta mi mibo-e. Sichiubo gu Tingwang kakasibo kangkiubo aliu chu thoikhai mibo. Ndidaoniu haijiu pengphai kumjiu jusu rabo lo. Aliu giachu ndidaoniu Tingwang haichiujiu thoikhai suralo chiujiu aliu maning kabambo ting, Tingwang thainai pating le pad mibo-e. Siniu next gu Jubilee gara, sibo phai ting kamakmai, madui ga walak, sibo liniu thui kamakbo, haiga walak, haiga lungpeng khai walak, haiga charangbo gu niakhai walak, chiujiu aliu kangmai uniform kamra maning bam khe. Siniu aliu kangmai pagu quality su phuidulo, wadu makge, paman chadi wadu makge, chiudi si katasibo pad rabo-e. Sichiubo nam benpad rabo, nam hai pangu thaikhai rabo, bam ta lakge chiubo di Naga mai chu i preparation kamra kaden khaira achun kuibo kachu khai-e. Nthaichun, haichiujiu pamlan mina, nrengmai gu tajai khat bamme. Sisi sai, kathei di ni saira, kalu nang kaba kakhat di majiu nia din rabo-e chiu-e. Siniu thainai, haijiu nrengmai gu tajai khat bamdi kami jengniu, kathei di kao kengbo-e. Niu i kaba lakang nia din ra mine. Siniu aliu kangmai thainai, haiga, wanglujiu pamalambo madui mina. Pamalambo madui gasu jeng maniu, niu di taten wilu wang bamnia. Siniu aliu kangmai, kahu matheng sai, ushers mai, cha kahu mo kalu kun kalo. Ai, ren sari zu misai, aliu kangmai sa hangnia, siniu chakum ra madi, niu kangmai awa khai khailo, aliu kahu matheng rabo-e. I haibo gu chunga thilujiu, agu association, agu kikhun, anam ga wangrabo, agun mibo-e. I nchun wangdi ajeng sa tane, i ping tane, i ngaro makbo-e, takhai ni sai mibo-e. Delo chiusai haibo gu chamlen, haibo gu champao, i phunglujiu wangrabo bam kami jengniu. Siniu thainai, aliu kangmai, sibo lung phungkam bamra i malumme. Sibo gu chunhutna, kahumai, katanmai, maksai, tabin thiuramai, thiujiu aliu kangmai kadenjiu bamkhe chiubo di nakangmai chu kachu khai-e. Aliu gu Bible kakembo puna, haichiujiu kembo suijiu keng kakhai bi mina. Romai ga pana, haichiujiu 5, 4 ga. Siniu thaichun i agu topic, haibo gu topic chiubo gu i thiudao lambo-e. Pakhiangna niatao kani jeng mana. Pakhiangna chu pijiu paleng paleng khui kani jeng mana. Siniu i agu topic haichiujiu din mak rabo-e. Thiu mak rabo-e. Chiudi iniu din kani nibo ga haichiujiu din kawi wi ga din wang mine. Chiudi haibo Bible bamga aliu phuikhaibo ting, kheng kakhaibo gana, chara kakhaibo gana, Tingwang gu ka-agunbo, Tingwang gu khugana ka-agunbo haise dao-e. Agu ka-agunbo haichiujiu Tingwang khugana dao-e chiubo lad bamme. Siniu ka-agunbo ringting hai, ka-agunbo hope, ka-agunbo ringting haira, karingabo ringtingbo-e. Siniu ira ringa makge, ira chun kuibo hai chiusai, thaichun aliu kangmai situ phuikhaira mibo-e. Takum padsai, takum kasanbo daolu sai, takum kasanbo gu topic sai, kasanbo ringting, kasanbo lunlung, kasanbo cham, kasanbo, kasanbo chiubo, aliu maduimai, Christian mai, haibo topic khai khaibo-e. Haibo topic haise aliu kangmai, aliu gu ritual, haichiujiu kantabo jai kum mibo. Kantabo jai ga tad mibo. Pagu ritual jai ga tad mibo. Majai makbo. Dinkhailo chiu dinbi tu majai mak chiu chiubo. Situ ritual chiubo. Sibo jengniu aliu kangmai, mai kenthiang mak rabo-e, aga mak rabo-e, Jesu Khrista kuniu kasan lan rabo-e chiubo jiu dinbam kasan bi mak. Sibo gu lunlung hai ndielo chiubo aliu kangmai. Thaichun, ndie niu, ndie khao niu, ndie ngam niu, haise kasan padlakbo lo chiubo, thaichun aliu kangmai phuirabo-e, sijiu phuikhe. Siniu Jesu Khrista khuganiu haise kam kasanra, kam kasan lurabo bamme. Jesus has, sorry. Jesus can do it. Jesus can give it. Jesus had it. Jesu sijiu pakhuga bamme. Jesu si pilubo-e, di Jesu si kamlubo-e. Sibo jengniu aliu kangmai, atu kasan lanra, di agu ka-agunbo haise bamjiu lungra chiubo tu aliu kangmai npao le. Ndilo chiusai kam, ndilo kam sanlo chiusai, ami khen khat, agu object, hai kakhenbo, agu target khat kabam jeng manibo-e. Aliu kangmai thaisun, achiujiu tacham di nuang mine. Manam katadmai, chakheng di, tathan di, nthina di kawang ya. Sijiu kawang matingga, namai pamisa taddulo chiubo-e. Nthi napui misa di tama rabo, tathan mi di, wakhao mi di, achiujiu tama rabo, ni kama. Hai manam runra katadbo ting, manam runra katadbo ting, nthui napui bam, tathan bam, tajuang bam, achiujiu chagan pui kakhenbo tingga, amik tamang niu bonjiu, hai khenbo lakge, hai khen bambo ting wakhao pang mini-e, siniu wakhao mi namai tadulo chiubo. Siniu haise, aliu kangmai kam masan rabo, renew kam rabo. Siniu tamang tuang chiujiu kaphe kaliang masai, wibo tathan chiu ngao mirabo-e. Siniu kam masanlo chiubo. Siniu agu ka agunbo, hai kakhenbo jiu ngao lili, ngao kamakbo kum karaibo ma, chiubo sita kamibo, ngao mao kamibo. Aliu kangmai, chamai tu tathan khia kapkhai mi. Sinui tu chakheng khia kapkhai mi. Singmen tu chakheng khia kapkhai mi. Kam mao kam mibo-e, di kama, renew kam kamak jeng manabo se. Kam masan kamak jeng manabo. Kam masan kamak jeng manabo. Chiubo jeng mana, aliu kam masan rabo, haijiu bambo-e. Aliu mathiu si-e, Jesu Khrista khuganiu kam masan ngam lubo-e chiubo. Chiudi, apui apiumai chengga ka alaobo haichiubo bamme. Manipur lamphan apui apiu cheng thing kamwimai, thing kamatinmai keng kabam jeng mana, i din mao lubui, i din tang mak lubui chiudi, mai iniu pakeng sikhaira, i haichiu dinkhai dane. Alao maipui pana tu alao ra jeng mana. Ai sound system tanjiu makma, thao ma. Pathao, thao sai sui. Maipui pana tu alao ro. Haichiujiu alao sai, kamana pahe sai, sailujiu tahe kasan kapadboga. Khangsiamai alao. Khangsiamai jeng tachan naga, maksai jeng kai naga, maksai i alao mine, chiuboga alao-e chiu-e. Chiujiu alao ra jeng mana, nthina pui kawang ra langlabo-e, akhang mana tu. Akina tu alao ne, nthina kawanglo, namrun wanglo, chakhao kawanglo, chiujiu langlabo-e. Na chagan pui di thinlu ta, chapi di thinlu ta, mali pui kamlu ta wi, kali kamlu ta wi, kali singbang kajiu tanne, mali puijiu pakhonjiu kengbo, takadao salu wibo, sa kasibo. Siniu sikum maniu alao ta anahmai palei wi, pi paben tanjiu, sikum khao kappijiu kaplu ne nibo-e. Siniu sikum khao achiujiu kawang ra langlangbo-e. Pakhon kahabo, mangun kumbo, nthina kasabo, si kawang sai si khoi alao mak rabo-e. Siniu alao masa masai anah di palad pa, palad palakjiu ja mimibo. Paphi paben di sai saibo. Siniu ka alaobo tingga, maipui pana tu, sibo thina pui langlujiu, pana tu, taira kapi patha kamjiu, pikhaijiu, tha, ngu, ai thina pui, haibo khao puina, nchua chiujiu pibo-e takhai sulo, chiulujiu nang ring mathengjiu bamlo. Npui mana tu sai, kalang kamsijiu, katao kasa kamsijiu, nka mari lukhaijiu, npuimai talung lungjiu, nphai mi wijiu, haichiujiu nang lunglo, chiujiu thoithoibo-e. Npui matu sai, chari ngamjiu, nka mari, tasing tatu machak tunjiu, paba paluang achiujiu nang nphi ringjiu machakjiu, nri ngamjiu nang tadlo, nka mari, phen mari lukhailo chiujiu, pana chu majujiu, haichiujiu wibo lang kalubo khao pi kakhaibo kumjiu namachu thoithoibo. Ndi kam ra jeng mana, pagu purpose kam tanglu ra jeng mana bo se. Pa kachanimbo, pagu hope, ka agunbo kam tanglu ra. Si, ndi sichiu maksai, pana chu chari niu puang tang mine chiu wangsai, ndijiu ga pachun sa rabo. Ndijiu ga achung rabo. Mana wang maksai wi tara chu, chiu rabo. Siniu pijiu pari ngamlu ra jeng mana alaojiu kamsan sanbo-e. Apui apui maidi. Sibo jeng mana aliu kangmai haichiujiu Jesu Khrista khuga kadkhailujiu Jesu Khrista niu thoikhaijiu pijiu kamsan lu makge chiusai, aliu kangmai tathui la mimibo-e. Si aliu ri ngamlu mak makbo-e. Sibo jeng mana kamsan ra, kamatan rabo hai pageng bambo-e. Siniu thaichun, aliu youth mai, haiga chamai kai bamme chiubo, i lukhai-e. I hai paliutu calculate kambo-e. Wiga chamai kariu ni kariu kumbo line khaiga taobo iniu lukhaibo ra. Chiusai pakhiangna saira, 98, 99 kumbo, 96 kumbo bamme chiudi paliuniu ntao kaphin lui bamme chiusai, kai ra tang bamme chiubo i lukhaibo-e. 100 youth, chamai kai, nthai chiu paliu gu decision haise lurabo-e. I haibo gu Jubilee ga daogalu kumjiu, apui nai apao chu i gift talent khat pine chiubo decision. Tanao kawi thiukhai thiurabo-e chiubo sibo gu gift. Apui chiujiu kanui-e, apao sai mibo ting. Achu atuangbo chiu chiubo-e. Atuangbo. Npao sai mina. Npao hana. Npao ra khorabo-e. Npao ra matinbo-e. Npao ra changbo-e. Ira npao kum malungtang lakbo-e. Chiudi nang kajit dulo. Nang changa dulo. Chiusai chamai ramme. Nang changa sai, nang kajit sai, nang tu maniu sang maniu bisai. Wa, papao hada, papao lad din ta mida, papui ra chiu rasi khenna, papui ali ra chiu rasi khenna, panah machun de talo siniu, kajit mirabo sikhiang, siniu, kajit migu, chiujiu azan sa mirabo no, achu kam ngam rabo-e, siniu nang kajit dulo chiujiu apui, apao sai mibo ting, apao sai mibo sai, ania run nang taolujiu, mang gana wi lanlia apui ntao, halanlia i ntao, ania tatajiu apui achu kanui khaibo-e. Sibo jeng maniu, ariga kahiambo wang, achu kangkao rabo wang, kataobo lun gana, kasabo lun gana, nde lun gana, ariga keng something wangsu lun mibo-e. Chiudi apui achu kanui kakhaibo, i tad kakhai khaina asai sui tadle. I tad kakhai khaiga sibo khonjiu chau pajiubo. Jaosu ngao tu sibo khon wang mi. Kamaniubo, kakajibo, wang tu sibo khonjiu, akunbo wang mi mibo. Sibo jeng maniu, i ginjiu jajiu wang, anao thaolujiu i kangwibo nai. Apui achu majanglu kangwibo nai, apao halujiu i di achunniu sakhai mitao-e. Apao bamlu sai, sibo nai, chakhiak khairabo nai-e. Chiudi apao kaha jeng maniu, i apao chu miss kamkhai tabo sibo nai. Siniu youth mai thainai. Apui chunse i kamla. Apao chunse i kamla. Apao pirun, apui pirun. Pangao kadibo tatu, necklace achiujiu i, agu marriage ganiu guak khai rabo-e chiubo gu ladrian thaorabo thaisu. Chakha phungwang di achun wi makbo. Officer kamwang di achun wi makbo. Gari thilu jao phung tamai lungwa di ngi ra chunu. Rangkang keng chakeng di, rangkang lam ni apui ju seikhai bilu, sang kariu phunglu jao sa tami. Sijiu tachun wi makbo. Apui yo, i rangkang khatdi phunglu wang makge, chiudang thainai, anao kawi, achiujiu i majang lujiu, Reverend gu thoidam ngulu, madui ky gana tacheng kamlujiu, aki majang wi kine. Apui yo thainai ra i chamei kawi thiujiu, i tadmine no, majut khailujiu tan tadmi di, papui palung tei lakge. Sibo jengniu alaobo. Pa alao wang papui riga, pana papui alao wang chiubo-e, kam tathui kalu majiu. Sibo jengniu apui apao ring kabambo ting, apui apao ka aguanbo haise alakam phungwang ra Tingwang khuga commitment haise lu mak hai sabo-e. Nang ronna ju kam masan lu makge chiusai, nang ronna ju haise silu makge chiusai, kaguangbo niu nju ju len rabo-e. Ni, nang guangbo-e, nang sanlu makha-e, kaguangbo niat tha, chiujiu nju kaguangbo niu nju kaga rabo-e. Kaguangbo niu nju suandao rabo-e. Sibo nai nang nju mare lak khai rabo-e. Nlad pha lak khai rabo-e. Sibo jengniu alakam-e, haise ka aguanbo Tingwang khuga niu kadaobo sichiubo jiu lu mak hai daolak siabo-e. Kaguangbo chiubo jiu ndelo. Kaguangbo chiubo jiu achu tinggen mazang tad kalabo mania hina, lungchun hina, ngangkam hina chu kaguangbo chiubo. Achu tinggen mazang tad dao kalabo, achu tinggen npui saowi makrabo hina chu kaguangbo chiubo-e. Agu necktie hai san chanbo-e. Agu coat hai san chanbo-e. Agu mobile hai san chanbo-e. Chiudi siniu tinggen majang tan laksai sidi kaguangbo-e. Sibo jengniu aliu kangmai kaguangbo haisu phung kinsai, sibo tatak ta kinsai, sibo lungphung kinsai, sibo jai aliu ga lungbam sai, nang Tingwang tu kamsun maibo. Against God, Tingwang tu nang kamsun maibo. Sibo jengniu aliu kangmai, sichu lu kapadbo ngamkam su renew chiubo kamsanbo chiubo. Siniu thaichun aliutu kangkam maguangbo chinnia bamme. Sorry. Khatchara ka aliutu kangkam maguangbo chinnia bamme. Pazan chinnia bamme. Sijiu dia nuan. Nuan zan chinnia bamme. Sin has seven names. Nuan hai pazan chinnia bamme. Siniu nuan zan i haise dinka khaine. Khat maksai khat nang kubam siang rabo. Khat hadi khat, khatdi ha khat, haira bam siang rabo. Chiu hai chiusai, congratulation, kamdaode. Chiudi bamme chiusai, sisu aliu kangmai, chare thiura, haichun kakheng kamkhe. Rai kathubo Bible ga aliu kangmai nuan zan haise ngao kalu sai, transgression chiu English ga. Transgression haise sai, sibo nuan ndi kamta, sibo nuan zan, sibo nuan minibo, sijiu saira overstepping. Chiudulo, maksai hai katang rabo no, ta kangkiu mi. Hai dindu ta din mi. Kangkiu mi mibo, overstepping. Maicham paobo gap, maicham kadinbo gap, din chali khai tarabo. Chiudang khai kalujiu, mailung kam masara, mailung kam kasiamra, mailung kam paonra, pinggi mira, sichiubo ngamkam minibo, situ transgression chiubo. Niabo sai, iniquity. Iniquity haise sai, forceful attitude. Sichiu dukhe, sichiu du, chiurabo. Na kham di sui ma, na di di sui ma, i chiu mirabo. Ngang kakam lak mi mibo. Kasun ta mi mibo. Chiu dulo wine. Nde chiu makge, chiu khai rabo. Chiu khai bine ye. Sichiu tad mi mibo. Pasumbo sai error. Error haise sai depart from right. Kamajengbo ga sunna lujiu siniu tinggen npuira tad kung-e chiubo-e. Sunna lujiu tad tamibo kata ra rajiu. Chamai kasiamme achiujiu dinne. Jaosa talo. Ngu rangkang na sa makbo. Agu rangkang na sa makbo. I salu, anao chu ngi ma, anahmai chu di ngi ma, iniu jaosa di, chakha chami anao anahmai di khuang makbo-e. Compromise. Di majeng lujiu. Kamajengbo ga tad tamibo. Sijiu error mibo. Sibo nuan. Pamadaibo sai, missing the mark. Tingwang pamaning gapbo, Tingwang thoiwi manrabo, talung lungta mibo, lungpai mimibo. Palung fasting kamma, kakheng kamma, rube kasanbe jiu, pathaone, pamidui tui tui, lu, changlam khai kasuya, khattu patha kamalam takhai dami. Kanibi tara njimi, wangkhutu wilam takhai dami. Chiudu nao, chiulu mei chiu dami, i chiu chiubo. Khatdi pathao kamdao kalabo. Failure. Failure to meet divine standard. Sibo gu nuan zan missing the mark chiu-e. Pasaibo ga sai, trespass. Trespass chiubo aliu kangmai English ga, sibo nuan zan sai, enter self will to divine authority. Tingwang gu pumtan, Tingwang gu authority, Tingwang gu chamtan, pumtan ga, matan-tan haibo webo. Chiudao lakge, madui majai, association jai, maksai Bible jai ga chiudao lakge, chiudao lu bui bui da, wadu makge koi koi ra chiukhai milo, nthainai ra chiukhai mi talo, wadu makge. Aliu nasui mi mama, dao lakge, bo ga matan-tan chei we webo, ngangkam. Situ trespass chiu-e. Pacharukbo sai lawless. Tajai, tajai habo, tajai majai makbo, tajai ga lung kamakbo. Spiritual anarchy chiubo se. Karabo, Tingwang niu din makdi din de chiu, hiupuina niu din makdi din de chiu. Maksai, hiupuina gu pumtan kathinbo thakam ni, maksai Tingwang khuganiu kawangbo thakam ni, hiupuina ngamkam, Tingwang gu thakam ni, hiupuina ngamkam, Tingwang Holy Spirit. Siniu haiga aliu kangmai, kalen kathinmai, chiujiu, saosaomai kalen tingbo simaijiu careful mahai dao lakbo. Nikum saniu Jesu Khrista, achura tanui thiulo, achura kagalo, achura laktailo, chiudi wangtu makge, nang hiupuina chura kamdulo no, hiupuina chunse kamdulo chiubo-e. Nikum saniu Tingwang, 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 Jesu, hiupuina khangsum bambo-e. Ai ki muini. Tingwang, Jesu, hiupuina khangsum bambo-e. Siniu Tingwang ra Tingwang. Chiudi Jesu Khrista kade pire ga kakabo ting, hiupuina niu pachu kam matanjiu pa crucify kamlubo. Hiupuina niu pachu kam matanjiu pa crucify kamlubo. Sibo jengniu hiupuina pakhuganiu tadmisai crucify pa kamla tarabo. Siniu nkhuga hiupuina kabambo chunse kamjiu hiupuina tadmisai wadaodi nang Christian mai kalan kalubo lunlu, jai ali chang ngam lakge. Sichu nang khamdulo, sibo chunse kamdulo chiubo se. Siniu aliu kangmai hiupuina chu tanui tu makrabo, hiupuina ngamkam chu aliu kangmai kata makrabo. Siniu haijiu, tajai hiupuina tinggen ga niu kawangbo hiupuina, masanbo hiupuina chu majang lungjiu, matinjiu lungra. Sichu matin kamakbo ngamkam chu lawless chiubo. Pamalan masai, unbelief, malum kamakbo. Sijiu saira insult divine authority. Tingwang gu pumtan chu, Tingwang gu tasi chu, Tingwang jai ali chu, lukhai kamakbo, tanui kathiubo, gu nuan, sichu unbelief chiubo. Siniu nda, i kalu chun, Satan chinnia, palung kamruang, palungga Satan chinnia wang-e se. Siniu hai kalu chun palung kamruang pakhuga Satan chinnia kawangbo jiu haijiubo haimai-e, palajiu. Rasa asuang kasabo chinnia chu majang lu wane chiujiu haimaibo-e palajiu ni haijiu. Siniu kamdulobo kam, taodulobo kam, tao sakjiu, majai makjingbo khat ma khat nang bam siang rabo-e. Sibo nuan. Siniu aliu kangmai nuan khat akhuga bam misai. Nki muini. Nuan khat akhuga bamjiu kadihpiri, kadihpiri lung, kadihpiri jai ali. Atu nuan khatniu satisfy kam misai. Nuan khatniu alung kam kin misai. Kadihpiri chun wat atu pikhai misai. Kadabo charuk, rasa charuk chunang invite kam mibo se. Nuan khatniu nlung kam talu, lu kin de chiusai. Nuan khat jai ga nang bamme chiusai. Wibo charuk chunang invite kam mibo. Directly, indirectly. Wimai khang charuk jiu wang mirabo. Khang charuk jiu wang sang silo, ni kama, nuan leng pabam bam mijiu. Nuan leng pabam bam mijiu, nuan chinnia jiu wang mirabo-e. Sichu dinbo-e. I asuang kasabo khang chinnia jiu majang lu wangne, chiubo jiu. Si pabam khat, wibo investigate kakambo, study kamra, spy thiu thiujiu, wijiu, phuira kawangbo, paruangbo ngao mijiu, pabam bam mijiu. Sibo jengniu, wibo charuk tu chinnia jiu pa majang lu wang mijiu. Siniu nang kadihpiri lunlung khatniu nju satisfy kam kine chiusai, khang charuk jiu wangsak mirabo. Sibo jengniu aliu kangmai haibo gu deepness haise kasai-e. Saisak rabo palangbo. Suchang suwaijiu. Sibo jengniu aliu kangmai thaichun Jesu Khrista tu aliu kangmai pijiu, aliu lungga haijiu ngut siak khaira Jesu Khrista tu invite kamrabo-e. Paniabo, pagu seriousness khat. Tingwang gu kalen talent tingkimai. Tingwang gu kalen tingkimai. Ai mathen ki mui khai dane alam. Achu pui. Achu pui. Tingwang gu kalen ira tingken ne chamai. Ira hai, akhura kalen hai chamai. Haise ki mui. Kalen bamme, atura Tingwang, atu kung bamme, chiubo kasimai. Sibo jai aliga chalui kathiubo rama, chalad din rama, kakheng tan rama, mingao rama, kuancheng rama, maichu wa kapibo giving gama, masaira gin rabo gama, mande rabo ma, khama khara aliu chu pi kam khaibo. Chiu sibo, sijiu nang si. Chiu nang si gan lu misai, sijiu nang open kam misai, nang kam maningbo kam dula. Maksai nang jai aliu sijiu khoipad dula. Nang kalubo jaijiu sijiu dinpad tingbo. Chiu kalen thiulu, si changa ni kajit ni chiu mira mana. Chiu nang chiu kalen ra bambo si. Chiubo nang sijiu mihinjiu lung misai duplicate si life bo se. Karaibo lunlungbo se. Tingwang madu khaibo ga dibo situ lukewarm. Agi chima, alum chima chiubo situ. Alum chima, agi chimabo lunlung. Tingwang gu gift bam, Tingwang niu blessing pikhai bibo si. Chiuda sibo jaijiu lungpai mila ta kadibo kamaobo kam dula. Kam pi. Chiu wichum mihin lujiu mbai lujiu. Nlung ra tangna jeng dang wichum bai lujiu nang kamaobo kam, nkon keng, natan lisa, nzan lisa, khantia, chiubo lunlung lu. Situ, agi chima, alum chima, chiubo. Jesu adaodi mazang makra chiubo si kumjiu. Siniu nang sibo gu jai aliu bam jai, Satan tu nang invite kam kengbo se. Satan nwa mirabo. Siniu aliu kangwai. Sijiu kambaibo lunlungbo. Hiding, kambaibo lunlungbo. Ira sara Jubilee kamloi lu tana tata ya. Maksai ira si chiu lu tana, ira si chiu ya. Chiubo, ira si chiu khai lu kha, chiubo. 77 bo kum revival run ting. Christian kamra akiga pastor deacon maram lu khangbo-e. Idi sibo se. Khang ni, deacon makhang ni khangbo. Chiu khanglujiu Christian kam milo chiu dinbo. Chiujiu khanglu khangdai, khanglu khangdai jiu apui Christian kambo. Chiu apui jiu, chiusai. Azao bung saloi lukhai. Haira i kaliang ra kamsai. Haibo sawi sawi de. I hai pam phandit sakum kharai. Ai azao bung saloi maji kamji. Saloi ri kamji rabo-e. Azao ra saloi lukhai no, chiubo deacon kine tu dinbo i chaibo-e, i sibo-e. Chiujiu apui ra Satan no. Chiujiu nchun wang ta, apui pazao bung khulu pasa. Aliu chiudi pi. Aidi apui khuga taolu. Apui gu lamliang tao. I apui khu lamliang tao. Chiujiu apui pazao bung khusai achudi chapiang poina khaibi. Idi sa. Chiujiu khangni sasabo. Chiujiu akina na kha, zao sa sim kha. Chiujiu ira sa simbo. Chiujiu apui ani sijiu sasa saloi lujiu. Pamalam manai. Apui, chao. Atu amo. Adi ani zao bung saloi no. Pamalam na. Asai ra salang. Chiujiu sibo zao bung palujiu kasai lam pa kaliang khaibo. Chiulujiu sibo nai ganiu pamalan. Chiujiu sata jiu kasai katang pa chiujiu Christian kambo-e. Ira niu tu chiulo chiu makge chiuda haichiubo chamai, haichiubo-e chiubo pagu agu experience tu dinbo-e. Siniu kasiamai, ira si chiulu tana, si chiu ya, ira si chiu, ira chamai thiu makra, maksai ira chiulu sainiu, ira si chiu ya, chiubo, alungga ru maliangbo kengcha khaibo-e. Situ kambaibo ringting chiubo, haidi. Nang ringting ra Tingwang khung bai lubo-e. Chiuda nmao ra bai labo. You can hide yourself, but cannot hide your sin. Nang Tingwang khu ra bai lubo-e. Kuki wang ma, pasom sa dao ma, kakheng kam ku wang ma, manam jiu lam, nam ron nang wila lam, bai lubo-e. Ngu nuan ra bai labo. Siniu Bible ga aliu kamai. Kambaibo, Adam nai Eve bai rai tubo. Bible ga. Adam nai Eve bai rai tubo. Dekama nuan kam mi jengniu. Siniu nuan kam kami mai baibo. Adam nai Eve nuan kam makra Tingwang chu paojiu, Hei Adam ho, hei Eve ho, haibo si tawi-e, aram chada si keng-e, aram khan ni mine, paliu chunwijiu teng bambo-e, mazang bambo-e. Nuan kakhaiga, chara si di tani tana. Chara si di khiang mina. Nbai mine. Tingwang, hei Adam, de lamlo, hai lam-e. Dekum nbailo, I mao mine, chiu tao-e. Number 2, Jonah. Nineveh manang ga tadlo, Joppa lam tadkhai mine. Pagu nuan niu, pachu mazang lujiu, chakha kadibo lungki ga ngao le. Ngu nuan niu nchu mazang pad rabo. Ngu nuan niu nchu ju pad sa rabo. Nang bai labo. Npung katanbo ting, nting kawibo ting, thekanibo kahabo ting, ngu nuan chu mazang lujiu nbai nbai. Nang nsang, thekanibo, sakanibo, kalam mibo ga, ngu nuan niu nchu ju chaku khang rabo. Pasumbo, Israel maidung Tingwang khun bai, Deuteronomy, tajai 2 gu, 7, 20 ga ngao-e. Nbai tulo, kambaibo chu, kamshat maktheng, sai maktheng, pijiu kamshat ra, I khuidi langkhai rabo-e chiu-e, hornet. I khuidi langkhai rabo-e. Siniu Tingwang masuang gu bai lakbo-e la kamai. Takao di langkhai di aleng bai lakbo-e. Khuidi langkhai rabo-e chiu-e. Ndakum, nama ndakum, 2020 bo kum, corona wang-e. Corona wang-e chamai sai bi-e ta, sai makeng ju mine ta, America ga khuidi, khuidi wang-e. Sibo gu khuidi maky gap saigap, maky gap saigapbo. Chiu khuidi kengjiu kami jengniu corona gu expenditure suang khuidi su kam kasaibo gu expenditure USA ga keng-e chiu 2020 bo gu. Siniu khuidi haise langkhai rabo-e, niu nbai lakge. Israel maidung nbai dulo chiujiu alakam ngao-e. Isaiah ga alakam ngaolubo, Isaiah 29, 11 ga ngaolu sai, nbai ra kakammai sai rabo-e, woe unto you. Sai rabo-e, nbai dulo. Nbai ra kam sai sai rabo-e chiu-e. Sibo jeng maniu alakam mai, Tingwang masuangga nbai makjiu amao parai ni masa rabo tho-e. Pamao kapadmai, pamao nbai kamak makjiu Satan chu kamajom maibo-e. Pamao kambai makjiu Tingwang chu kamajom maibo-e. Satan chun hot kamjiu, Satan chu majang lujiu, Tingwang chu majom malajiu, kalungbo ringtingbo-e, amao kambai makjiu. Amao lu kapadbo jiu, Tingwang chu majang lujiu, Satan chu majom malajiu, kalungbo ringtingbo-e. Siniu nang sao chun hot kam ralo thaichun. Tingwang, I chun hot kam rabo-e. I hai Satan chun hot kam do lakge. I kasabo hai phungse, I lungdo lakge chiusai, mao pad rabo-e. Amao pad maklu, atang masai suijiu, ringasa, chaki lungwang, tapum ringni, sichu kaching makhun, chalung thuon, chalen thuon chiubo. Aki lungga anao nchang-e, anao wi-e, khat khat chu kungjiu, khat khat chu malumjiu, trust makjiu, faithfulness bamjiu, kalungbo khat khat chu thuonbo, sichu chalung thuon chiubo. Ndan lam phan padga, maipui gana, maina gana, maipui gana, khangwi tan hu, chalen thuon. Chaki lungwang tu papui nai pui thuon rabo ja lilu ma. Chalen thuon chu lu dulo, chalen thuon chu nang masen dulo chiubo. Kachingmai. Nangpui pui na chu thuonjiu lu khangsai, nang ring matheng rabo-e. Siniu chalung thuon, chaki lung gana npui pui nchu malumjiu nchu thuon rabo. Nang pui pui khu changchang lunglo no chiujiu kachingmai achu din dinbo-e. Achu dinbo-e. Siniu thainai, Jesu niu, Tingwang niu nchu thuonsai wi rabo. Satan niu nchu thuonsai, nang mangam misu ma? Nang tingtheng lak misu ma? Siniu alakangmai, Tingwang alakangmai chu kakungbo si kalumai. Tingwang alakangmai chu mazang bamme chiubo si kalumai, aleng maomai thaichun. Saosaomai pamao padra bambo. Saosaomai i kachang-e, i hai mahin kikhabo-e, i hai majeng makge chiubo kamaningmai thaichun alakammai kakheng kamjiu nchu khakhai rabo-e. Haiga Jubilee jiu sibo jengmainiu Tingwang organize kambo-e. Sibo gu purpose bo-e. Sijiu luthon mira, sijiu kamshat mira, thaichun Tingwang alakam tu pumtan pikhaibo. Siniu Jubilee ra loi mine, Jubilee ra alakam loi lujiu, i di loi pasa tad mirabo. Nang di tad mirabo-e. Chiudi mao tu mazang lujiu tad rabo ra kamlulo. Wijiu kataibojiu, wijiu kasabojiu, wijiu kakambojiu, wibo lungchunjiu, wi chabojiu, i kamdai rabo-e.